Bar juon alen, naan in kōjeraaṃṃan kab iọkwe ñan aolep ilo jọteen in rainin. Ij kar kobatok. Tōre in ej ṃōttan wōt tōre, awa ko remootḷọk iar kōnono kaki. Meñe ekar juon iien epen, ak rainin kōmij ṃōṇōṇō. Kōmij ilọk ilo ankilaan Anij. Ekwe, rainin, ak awa in, ij kajjitōk ippān aolepen ajri ro jatū, ṃaṃa rein, amen. Bwe ren jouj im wōnṃaantak. Al juon ak ruo al ilo iien in. Bar juon alen, koṃṃool. Eklejia in ej etal kōn juon jipañ eo ña make ij watōk, juon jipañ eo iṃaan maroñ kōḷḷāik. Ejako men otemjej ñan aō maroñ kōḷḷāik. Bōtab jọteen in rainin ij watōk iien in kōm ar pojak ṇa etan Kijō Muri. Eṃōj kōmij jab kōḷḷāik oṇean jouj eo ami. Ñan ami maroñ kar jouj ñan kōm im kōpeḷḷọk kōjami. Kōḷḷāḷḷap eo jema, jemān ajri rein im jein im jatin aḷap rein. Im ḷōḷḷap eo jema ñan pād ijin, kōn meḷeḷe. Im kaṃṃoolol rikaki. Meḷeḷe unin bwe in maroñ kaṃṃoolole. Jouj jeḷā bwe tōre kein ke bwe an pād ilo aelōñ kein bwe jema. Tōmak bwe ñe aelōñ ko an, ekwe joor, juon enaaj kar joor kōtkat. Ak kōnke ejjab ad aelōñ kein, ekwe jej kōjerbal wōt im ej bōk maroñ ko an. Ekwe kajjitōk ippān ajri rein jatū, jouj im ṃōkaj, baaṃle eo barāinwōt. Jouj im ṃōkaj ñan iien kiiō rōjañ. Etal ñan 11 awa, kajjioñ bwe jen jab maroñ tōpar 1 awa. Ak 12 awa, ṃōttata 12 awa. Aolepen rej bōjrak. Ak pidiet. Kajjitōk ippān aolep. Bar juon alen jouj im ṃōkaj. Ñe ewōr neeṃ. Ñe ejjeḷọk ekwe. Aolep ro nukun ḷōḷḷap eo jijet. Ro nejin jatin. Jemān eo July 5 bwe jouj im juon ikōṇaan. Ebar kōmij jab kōṃṃane jekjek kein, kōmij jab kōṃṃane bwe brother in aḷap in Jememwōj, Jememwōj, en maroñ ba koṃ kōn. Ej jino jān lerooj ṇe Jidedoj kab Jibwidoj, kar kain kadkad. Im juon ad men, im rein me rej aḷap ñan kōj. Im juon in ḷoor in, im ke ededeḷọk rikaki, itok program eo āliktata. Kajjitōk bwe music bwe letok juon. Uncle Kelly, bwe ren maroñ kōjparok envelope in ñan rikaki rein. Aolepen ro jeiū kab jatū, jinō kab jemā, im ij maroñ kar joḷọk iien eo ad kōṃṃan bwe in ej koba ñan ad kōjepḷọk iien. Eo bar juon alen, jān eo erūtto tata ñan eo erūtto ro ilo Ṃajeḷ, ak kōm kōṇaan kwaḷọk aṃ lewōj naan in kaṃṃoolol kile eklejia in kōn eṃṃan im juon eo. Im juon jaki eo eṃṃan, ḷōḷḷap in jeṃaṃ, emaroñ kar babu ie. Ej lewōj aō lukkuun eṃṃan. Ej naan ko jaar roñ jān Talbo Ṃaantak, eḷaptata jar eo, naan eo, ekar bōktok aenōṃṃan ilo. Im ijeḷā ke jān iien in rikaki, ijeḷā ke enaaj wōr oktak. Im armej ro renaaj eñjake peiṃ. Inaaj kwaḷọk jidik ilo an Anij kain lukkuun kwaḷọk an Anij. Ewōr juon jinō ilo ije ippān ekar Ijo ej peran ej kōṃṃan jidik iien jar ippān. Im ikar ba eo, ej deḷọñ ñan rūkaki eo, kōnke ipād jidik eō, ej ḷoor ta eo ej kar. Ak rūkaki in enaaj kwaḷọk jidik. Ke ḷap in ekar babu ilo juon iaan ruum ke. Iḷak deḷọñ, ej kajjioñ iur mejān. Im ke ij itok im bar deḷọñtok ilo kōjepel in, ij bar ioon ilo ṃaan kōjepel. Im ej kōṃṃan bwebwenato in ej ba, jino ej mejaṃ kiiō, ej ba, rūkaki, meja eṃōj an tọọr. Ij ba, kōnke kwaar eñjake people. Amen. Ijeḷā ke kōn naan eo, naan in jerọwiwi, ekar Anij ear kwaḷọk an aiboojoj. Im kar ke kajjitōk ippān ḷōḷḷap eo jino, epād jeṃḷọk. Eo, koṃij lo. Jino ej, eṃṃan ke? Eṃṃan ke? Rūkaki, karōk eo rej itok. Eo, ña ij itok ñan kile juon iaan eo enaaj bōktok juon iaan in kaṃṃoolol. Ñan kōjepel pojak kein am kōmeraar kōṃṃane ilo jọteen in rainin. Kōnke ewōr juon eo ej rūkaki, im ebar pād ijin, ej am brother, karkar kein am, rūtto kein am, rūtto ro jibwim im jiṃṃaam. Im enaaj kile juon iaan rūkaki bwe en itok im bōktok naan in kaṃṃoolol eo, āliktata bōktok juon naan in kaṃṃoolol ñan baaṃle. Okay. Ej jepḷaak ijin, im ñe enaaj dedeḷọk naan in kaṃṃoolol im dedeḷọk jabdewōt, ak inaaj kajjitōk ippān bōd eo bwe en kōṃṃan bōktok jidik ruaṃro jea ñan ijo. Im koṃ eo ej bar kōṃṃane juon jaba ñan kōṃro. Ṃokta jān aṃro kōṃṃan bōktok. Enaaj ḷōmṇak bwe kiiō lukkuun bajjek. Ak enaaj kōkōjaje. Eṃṃan. Ak kōṃṃan kōkōjaje ilo iien in bwe jejeḷā ke eḷap ñan. Ak jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ilo ña. Āinwōt jān jilu naan tok ñan jilu naan. Joñan in kōṃṃan. Juon in iien eṃṃan jej kaṃṃoolol irooj rein im ear jab er ñan kōj. Raar itok jān eṃṃan in bwe kōj kōn. Ij kaṃṃoolol eok im eṃṃan eo an bar in iọkwe. Jerbal in. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo ad jejjet. Jaar jab jeḷā kajjien kōrā rein ilo rūkaki in eḷaptata kōn rūkaki irooj rein. Ak kōn eṃṃan an Anij, ear kōṃṃan juon iien. Juon iien bwe kōjeañ en pen doon ilo juon wōt. Lukkuun ilo mour in. Ilo Kraist Jisōs. Ikōṇaan koba ilo aolep naan ko ṃōṇōṇō rein nejū, rūkaki rein ruo, Nelson, Brother Reinhard, Brother Kelly Buki, ledik in jatū juon, Emily, Irooj Lijin eṃṃaan, aolep. Im barāinwōt ajri rein jibwimro. Kōjeañ ledik rein, ajri rein ro. Brother kōrā in kōrā in. Jọteen in rainin eṃṃan. Kōjeañ koba ippān doon im jeorḷọk an. Jaar roñjake naan in errā. Jaar roñjake ilo iien in. Ak jọteen in ña ij roñjake, jaar roñjake bwe ña ilo juon. Kōṃṃan juon iien ñan family eo. Bwe, im ij jiṃṃaad rūkaki, im tata kōrā ro nejin, kōrā ro nejin, bwe kōṃṃan iọkwe bwe jen mour ioon men eo. Ilo ej itok jān kapin meto. Aelōñ eo ḷap toḷ eṃṃan. Ak eṃṃan in an Anij kōrā bar ej ar bwe en kōṃṃan iọkwe. Uncle, brother,